Nā te kapa haka, nā te whakaari, nā ngā hua ringarehe anō i whakapoapoatia ai te 100 tamariki ki ngā whakanui mō te hokorua o te kōhanga reo ki te Papanui ki Kirikiriroa. I tīmata ngā mahi o te rangi ki te kapa haka Mokotini, he mea tuku nā ngā purapura nō ētahi kōhanga reo nō ngā pito maha o te motu. He tohu whakamahara hoki te tūranga o te hui nei ki roto o Waikato ki a Te Arikinui Te Atairangikaahu me tana tū hei kairangi mō te kōhanga reo i tōna orokohanganga mai. Nā konā hoki te tini o ngā manu pīrere me ngā kaiako o mua o te kōhanga reo i tae ā-tinana atu ki ngā whakanui. Anei rā ētahi o ngā hua o te rā ki te Papanui. Kai te tā pikitia hei whakamā, hei whakataetae kia wini ētehi o wēnei, i a rātou e mutu ana, ka whakairi, yeah, whakanui i a rātou. Ai, ko toku mahi konei, he aha na mea rawe e pā ana ki Tai Tokerau? E ko mātou kōrero ko te pingao. Ko te honotanga o te pingao ki te kakano. Ai. Oh, miharo rawa atu. I tā mātou nei taenga mai i te ata nei, ka karanga mai tētahi atu o tā mātou nei whānau, Te Kōhanga Reo o Whaiora, te haere mai te tautoko, nō reira i haere mai tātou i eke panaku ki runga i te ātamira. Ā, me te waiata, te kanikani, ā, miharo katoa.